Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub, amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan kepada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita seberataan selalu berharap mudah-mudahan kegiatan majelis ini bujur-bujur membawa kita pada keridhaan Allah, kebaikan-kebaikan dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Malam ini perjumpaan pertama kita memulai belajaran kitab Al-Mukhtasar Al-Latif, yang mana kitab Al-Mukhtasar Al-Latif ini salah satu kitab fikih yang dipelajari di Darul Mustafa Tarim Hadramut, yang isinya pembahasan seputar ilmu fikih, dasar-dasar di dalam ilmu-ilmu tentang ibadah. Kenapa jadi kita memilih mengaji dan belajar kitab ini? Karena kebanyakan kita kada ingat atau bahkan kada tahu tentang hal-hal yang berkaitan kesehariannya, khususnya bab tentang baudu, bab tentang sembahyang, bab tentang puasa, hal-hal yang sifatnya merinci-rinci tentang sembahyang, apa aja yang membatalkan sholat, apa aja syarat-syarat sah berimaman, apa aja sunnah-sunnah berwudu. Pembahasan-pembahasan ini ada di kitab Al-Mukhtasar Al-Latif. Ulama-ulama dari kalangan habaib dan masyayikh di Hadramut rata-rata melajari kitab ini kepada santri-santri dan murid-muridnya. Terlebih yang menyusun dan mengarangnya termasuk salah seorang ulama besar yang bernama Syekh Al-Allamah Abdullah ibn Abdurrahman Bafadl. Harapan kita ketika kita belajaran kitab ini, hal-hal yang sifatnya dasar, hal-hal yang sifatnya standar dalam fikih mengerti kita sabarataan, supaya kada manyanyalah di dalam menggawi ibadah-ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kitabnya dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Dan saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah yang esa dan tiada sekutu baginya. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan saya pun bersaksi sesungguhnya Nabi Muhammad hambanya Allah dan utusan Allah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan Allah bersolawat kepada beliau dan kepada keluarga beliau serta sahabat-sahabat beliau dan menghaturkan salam bagi mereka. Sama nang kaya kitab-kitab pada umumnya diawali basmalah, alhamdulillah, kemudian syahadat dan sholawat. Wa ba'du fahada mukhtasarun fima la budda likulli muslimin min ma'rifatihi au ma'rifati mithlihi. Ini adalah kitab mukhtasarun, ringkasan. Nah, jadi arti kata mukhtasar itu ringkasan. Ini adalah kitab ringkasan fima la budda, yang mana wajib. Fima la budda, yang mana wajib likulli muslim, bagi tiap muslim, min ma'rifatihi, untuk mengetahuinya, au ma'rifati mithlihi, atau mengetahui yang semisal kitab ini. Paham lebih? Ujar Sidin, ini kitab isinya hal-hal yang kita sebagai muslim wajib mempelajarinya atau mempelajari semisalnya di kitab yang lain selain kitab ini. Artinya Sidin kadang memaksakan mengaji tunggal kitab ini aja. Kalau ada kitab yang lain yang isinya misalnya sama seputar sholat, wudhu, puasa dan lain-lainnya, maka itu pun bagus dipelajari gitu. Yang penting inilah ringkasan yang wajib diketahui. Min furudit taharati wassalati wa ghairihima, yang mana isi kandungannya seputar fardu-fardu bersuci, yaitu wudu, mandi wajib dan yang lain, wassalah, dan fardu-fardu salat, wa ghairihima, dan selain daripada bersuci dan sholat, yaitu kena bab jenazah, puasa, haji dan yang lain. Fayajibu ta'allumuhu wa ta'limuhu mimman yahtaju ilaihi minar rijal wan nisa. Maka wajib dipelajari dan wajib diajarkan bagi mereka-mereka yang membutuhkannya, mereka-mereka yang belum mengerti, wajib mempelajarinya. Minar rijali wan nisa, baik dari kalangan lakian maupun kalangan babinian, wajib tahu. Wasighar wal kibar, baik hanya kekanakan halus belum balik,
wal kibar ataupun orang dewasa tua, wal abid wal ahrar, baik hanya para hamba sahaya atau budak, wal ahrar ataupun mereka-mereka yang sudah merdeka. Nah, bahari itu masih ada budak, ada orang merdeka. Wah, ini kededa lagi. Pada intinya kitab ini melajari kita hal-hal yang wajib diketahui. Cara sholat, wudhu, puasa. Kemudian kena ada bab tentang jual beli, masuk juga di kitab ini. Bagaimana jual beli yang sah, ada juga kena di kitab ini. Dan ini mukhtasarun, ringkasan. Kenapa kita pilih waktunya ba'da maghrib? Karena biasanya ba'da maghrib ini waktu santai. Kepala ringan, iyalah. Amun belajaran fikih siang jam 2 manggularak kepala. Kada masuk kena ilmu. Ba'da maghrib itu waktu paling pas kita isi dengan kegiatan keagamaan. Daripada babuhan pian habis maghrib nongkrong-nongkrong di jembatan Duhat, di warung, baudak HP, membuka TikTok, atau bechatting-chatting nang bujangan, chatting lawan babinian dan semacamnya, daripada berbuang waktu nang kada bermanfaat antara maghrib dan isya, maka lebih baik belajaran semacam ini seminggu sekali. Apalagi keutamaan belajar fikih itu luar biasa. Fadilat atau keutamaan belajar fikih itu luar biasa. Bahkan disebutkan sahabat Nabi Sayyidina Abu Hurairah, Sidin pernah berucap, la'an ajlisa sa'atan fa'atafaqqaha ahabbu ilayya min an uhyiya lailatan ila sabah. Yang artinya ujar sahabat Nabi Abu Hurairah, duduknya aku sejam belajar fikih, belajar ilmu ibadah, cara wudhu, cara sholat, yang membatalkan sholat, tayamum, cara sholat Jumat, kemudian termasuk puasa, haji, zakat. Duduknya aku Jersidin 1 jam belajar fikih, itu lebih aku katujui, ahabbu ilayya, lebih aku cintai, min an uhyiya lailatan ila sabah, daripada aku beribadah menghidupkan malam sampai subuh. Duduk sejam belajar fikih Jersidin lebih aku katujui. Artinya maksud Sidin fadilatnya lebih ganal, pahalanya lebih besar dibandingkan pian semalaman sembahyang tahajud sampai adzan subuh. Adalah di antara pian sanggup sembahyang tahajud sampai subuh, adalah ada harapan. Duduk mendengar khutbah Jumat aja pinggang hantamnya, padahal paling khatib 20 menit. Ujar Abu Hurairah, sejam duduk belajar fikih itu lebih aku katujui, lebih aku cintai, artinya lebih ganal pahalanya, min an uhyiya lailatan ila sabah, dibandingkan menghidupkan semalaman dengan ibadah sampai adzan subuh.
Berapa jam semalaman sampai subuh tuh? Hitung habis isya. Anggap jam 8 tuntung isya, wiridnya doanya. Jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, jam 12, jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5 adzan pulang. 10 jam berdiri tahajud piana. Pahalanya tuh kalah dibandingkan sejam pian duduk belajaran fikih. Makanya daripada pian nongkrong-nongkrong kada faidah pada maghrib di pinggir-pinggir jembatan duha, di warung-warung, nyecuk pentol, tatawaan melihat TikTok atau bertonton TV, lebih baik dihabiskan antar maghrib dan isya di majelis taklim belajaran fikih. Lebih gana pahalanya dari semalaman sampai subuh pian tahajud atau qiyamul lail. Bahkan ada satu riwayat hadis marfu dinisbatkan ini adalah ucapan Rasulullah. Ada satu riwayat marfu'an, ujar Rasul, ujar Nabi, majlisu fiqhin khairun min ibadati sittina sanah. Akhrajahu ad-Dailami fil Firdaus. Satu riwayat Rasulullah dikatakan sidin bersabda, majlisu fiqhin, duduk-duduk belajaran fikih, kayak kita nih, duduk-duduk belajaran fikih, itu jar Nabi khairun, lebih bagus, lebih baik, min ibadati sittina sanah, daripada ibadah selama 60 tahun. Majlisu fiqhin, duduk belajaran fikih, sejam, 40 menit kah, setengah jam, duduk belajaran fikih di satu majelis, duduk bersama belajaran fikih, itu lebih baik, lebih ganal kayak itu nah pahalanya daripada beribadah selama 60 tahun. 60 tahun. Lawas lah gitu. 60 tahun tuh lawas kada? Lawas. Berapa kali ganti presiden? Mulai dari Jokowi sampai karena buyutnya tuh kada ampe. Amun jadi ulang kana. Duduk belajaran fikih pahalanya lebih ganal dari beribadah 60 tahun. Kurang apa fadilatnya? Amun sawat kita pangulir belajaran, apalagi maghrib isya aja waktunya. Amun isya kita kulir masih maklum mulun, ngantuk mata pada isya tuh biasanya. Mata ngantuk, kepala pusing, parut lapar, mun ba'da isya tuh kebanyakan lah, kada jua pang berataan. Amun habis maghrib tuh sigar-sigarnya kita mandi sudah, bersih dah, baju berganti dah, rambut bersuroy dah, janggut dicukur dah, bulu-bulu nang pindah panjang dikariki dah, bersih. Duduk belajaran sampai isya. Sawat kolir juga tak lalu kita jadi manusia. Nah ngapa pulang dicari? Nyamannya tuh. Kada lewas sampai isya, tuntung sholat isya berjamaah, bulikan. Nah sarai lagi pian bulik tuh, anak pian duduk di jembatan duha tuh sampai jam 11 kah? Saya jangan betajun aja. Sarah. Kemudian keutamaan belajar fikih yang lain, an Abi Dzar wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala, diriwayatkan dari Sayyidina Abu Dzar dan Sayyidina Abu Hurairah. Kedua sahabat ini, Abu Dzar dan Abu Hurairah, pernah berucap, babun minal ilmi nata'allamuhu ahabbu ilaina min mi'ati raq'atin tatawwu'an. Satu bab ilmu yang kami pelajari, satu bab ilmu yang kami pelajari
itu lebih kami katujui, lebih kami sukai daripada sholat sunnah sebanyak 100 rakaat. Satu bab ilmu, belajar satu bab ilmu 10 menit paling. Contoh pian belajar babul wudu, bab rukun-rukun wudu. Rukun wudu ada berapa? Itu. Maka suah kita belajaran bahari. Ada berapa rukun wudu? Sawat ada ma. Berarti wajar diulangi. Ada 6. Liwar sawat kada ingat. Gawian hari-hari itu. Rukun wudu pian belajar ada 6. Niat, membasuh wajah, membasuh kedua tangan, mengusap rambut, membasuh kedua kaki sampai mata kaki, lalu nang kanan tertib berurutan. Satu bab itu pian belajar. Ujar Abu Dzar dan Abu Hurairah, itu lebih kami cintai. Artinya lebih kami utamakan. Artinya pahalanya lebih ganal gitu, daripada 100 rakaat sembahyang sunat. 100 rakaat. Ulun yakin berataan di sini kada suah menggawi 100 rakaat sekaligus. Yakin ulun, saya yakinnya. Amun nang dikumpulakan dari tahun-tahun nang lewat-lewat, jadi 100 tuh wajar. Sekali gawi 100 rakaat, siapa nang suah di sini? Dah harapan. Kita nang tarawih 20 rakaat aja, raminya 3 hari aja masjid. Iyalah. Sudah hari keempat, kelima berkurang, sisa nang tuha-tuha nang behuban. Lebih ingat akhirat sidin daripada nang anum. Raminya malam pertama, malam kedua 20 rakaat itu. Itu kan laju imamnya bacaan. Ngalihnya minta ampun. Ini 100 rakaat. Satu bab ilmu pian pelajari itu lebih gana pahalanya dari menggawi 100 rakaat. Kalau sadar diri pian pangulir menggawi 100 rakaat, belajar di majlis apa ngalihnya? Belajar satu bab ilmu, fadilatnya lebih besar dari 100 rakaat sembahyang sunat. Sawat kulir juga. Nah, itu nang terlalu benar. Wa babun minal ilmi nu'allimuhu umila bihi aw lam yu'mal ahabbu ilaina min mi'ati rakaatin tatawuan. Lalu selanjutnya jar Sayyidina Abu Hurairah dan Abu Dzar, satu bab dari ilmu nang kami lajarakan. Ini keutamaan melajari pulang. Satu bab ilmu nang kami lajarakan kepada orang, diamalkan atau kada diamalkan, terserah. Itu lebih kami cintai daripada menggawi 100 rakaat salat sunnah. Tapi kalau bisa diamalkan gitu. Jangan belajar wara digawi kada. Udah tahu haram ditutui tetap. Nah, jangan. Nah, ini keutamaan belajar fikih dan banyak lagi. Nah, kalau kita baca seberataan keutamaan belajar fikih, waktunya kada cukup. Kenapa tadi jar ulun antara maghrib dan isya ini waktu paling santai kita. Otak lagi fresh-freshnya dibanding belajaran siang jam 2. Parut lapar, apalah ngantuk. Kalau ba'da maghrib lebih nyaman. Dan kitab yang kita pelajari ini usahakan seberataan ketika belajar mengikuti plus dengan alat tulis, pulpen dan yang lain. Sehingga bisa mendobit. Taulah mendobit. Ini kan ada bahasa Arabnya nih. Pian tulis terjemahnya di bawah. Apa nang ulun bacakan. Kalau ada catatan-catatan penting di luar dari kitab, bisa pian catat juga sambil. Itu orang yang belajar menuntut ilmu tuh kayak itu. Kayak itu nang belajar bak kitab bercatatan. Jangan modal gulu wara. Taulah ke majlis modal gulu. Gulu. Oh, ya. Sajam bulik sampai rumah takuni pulang gak diingat lagi ya.
Itu modal gulu karena. Jangan kayak itu. Ada catatan kitab belajar mentobit sampai hatam. Itu luar biasa fadilat keutamaannya. Mudah-mudahan di perjumpaan yang pertama dan perdana di malam hari, malam Sabtu ini membawa kebaikan pada kita sebarataan. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majlis ilmu, dan mudah-mudahan sebarataan selalu diberi semangat untuk belajar dan menuntut ilmu, apalagi waktunya cuma antara maghrib dan isya. Wallahu a'lam.